Regero, wa bapala ka dipuo. Go swan le gore ke bapala ka tšhelete. O bolele le nna ka di multiple choice mosha. O gate mantšu. Ga botse o ka be ke emelela ke o gata ka mpama. Nate ke a tswafa. Dipuo ska fa mariko se dijo, o tswafa le go ja. Ke tswafa go tlogela dijo, e seng go di ja. A retle. Aga never ne, moga ka o tla ja nako fela, a e dijo. O thomme ga botse o bapala ka dipuo mosha. Wa e senya go bapala ka dijo. Regere, ga botse le dipuo mo ga gago ga ana future. O kare o tlile go open mic, le diaparo ga o mo rekele, o zame go mo dira mphela na. Mokaboga swa diaparo marikos, ke prepeke yak, dipuo bola ya ke tlala, a e lepona. Ke go ka bia ipagate le salary nka re school fees a crash. Wena o gore mokabo gona go gola go feta gopolo. Ai, dipuo, pari a ina mekgwa. Rakere dijo ke tšeo. Okay. O lebeletše eng mo founung? Dipuo ke rile okay mos. Rakere ke re o busy ka eng mo founung? Ke a tshepa ga se di fela. Rakere, wa ka re lebeletše dinepe tša basadi ke le gona. Rakere. Bona nka se ba bogele, le men's conference ke sepela ya basadi fela. And then, ke na montwe? Ndo ke serope, nna ke ja maimo. Ke serope sa eng sona se o ka re ke sa huna di the host. Serope sa ntse o ka re ke molalana. Bona Rakere ga o monna, phenti ele pink o itše ke go file yona. Monna ke maki wa gago, o fa le mosadi 1,000 every month. How? That's why o tile so mos. Basadi ke boshandesh. Ai wena le melo go hloka kefo ka re ba re batlo go bušetša gape kampeng. Ene papa go gana moholo, o ka letse go lela le dulang le le ka potleng ya Black Cove. Mara o ka se bolele ka yena, ja batho ditaba wa di rata. Mara go se vege ba re hobbies gore reading bjang o le sewiriwiri. Wena go lo dira tabeng nyane ya ba e kgolo, mara pontse nne o ya go palela. Nka go e replace ka molomo ka gore wena o filwe shebe, o ka senya le condom. O homotse o nagana ditšhila fela. O ka re wa mpona, gape ke nagana ka wena. Rakere ke ditšhila nna, mara wena ga botse o ka gwa fo nna. Ya, mara di-feelings fela. O ga pontse none go gwa di-feelings, o ga le kgopolo. Ga botse o na monna ka voice fela.